Impasigurado ni Police Superintendent Elpidio Nartates iti linik kental na iti siyudad iti Bigan. Daytoy pinangselebrar da iti pinagpiesta. Impanamnaman na pay iti siguridad dagiti turista nga umay agbuya ken nagpasyar iti nasao nga siyudad. Panggep iti security preparation mi. Daytoy 12 days nga piyesta ti Bigan City ket nainget iti panag-apply mi iti security dito Bigan. Habang adda programa iti rabi dito Plaza Burgos, adda duwa nga designated nga choke point and checkpoint tayo at the same time pati nga malpas dagiti nga programa. Ken maliban dayay adda pay dagiti naka detail nga pulis tayo iti bawat intersection ken ditoy mismo nga plaza adda naka detail dita naka uniforme ken naka civilian nga pulis tayo taano tatas dakit mapasigurado tayo iti ornos ken talna ken seguridad iti panakaangay iti piyesta ti Bigan. Nakuna na pay nga awan pakadanagan dagiti mapanagpasyar iti pagkarnabalan. Kalpasan iti napasamak nga nakainbolbaran iti agdama nga barangay captain iti Solid West. Gapuanan ta adda nakadeploy nga kaming iti kapulisan iti nasao nga pagkarnabalan. Ken dakkel nga katulungan da dagiti barangay tanod. Idi nangyari dayay ket addan duang pulis tayo ken more than 2 personnel ti Bigan police nga naka-detail digay iti especially during night time. So dagiti adda naka-detailment nga pulis tayo taano kasta ket agbantay digay ken mapasigurado dati ornos kental na digay nga lugar. Nang tedpay balag iti nasong opisyal nga no mapantay agbuya iti plaza wenno room market siguradwen kuma nga nakasara aming nga ridaw wenno dagiti mabaling nga pagnaan dagiti managgundaway. Dagiti agnanay dito syudad no umay da agbuya ket siguro doon da ko mga ti balayda ket naka-secure, nakalak ken no babaling ko ket adda agbati gen mismo nga balayda taano kasta ket handa nga masalisihan wenno hanga gundawayan dagiti agtatakaw. Nasa una pay nga dakkel iti yaman na kenti ina iti syudad ani Mayor Eva Marie Singson Medina gapo di kiti sapatos ken naited kadakwada. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.